Lamsogo jotono swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni kwthang I Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Tipra Motha haphango phaimani swkang kubun bodol yakarwi bodol bodol khe Tipra Motha hapmani chaya. Tipra Motha haphango phaina swkang kubun bodol yakarwi bodol bodol khe Tipra Motha haplaimani chaya. ADC chongmani pai thangwi kwplai wngwi jani jani achuk khamplai achuklaimani yagulo phano tabukbo chayakho Tipra Motha haplaimani. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland tubuna bagwi Tiprasarok kubun thwngrwng bodol yakarwi Tipra Mothani bana romlai tongkho. Tini bo haino lai thangnai salni hai kheno Ambassa Hari Mongol amchaini lukurok kubun party yakarwi Tipra Mothao khung 37 nukhungni khorok 70 voter Tipra Mothao phaikha, borokno lamsokha ADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma. Joining pandani achukphang tei oro chini manjak phaijak borom gwnang Block Committee, District Committee ni adongrok, bishesh bhabe chini Nondo Kumar Reang, chini borom gwnang Bijoy Debbarma, Premlal Molsom, Raju Chandra Reang, norokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Hambai yapharo chini tini jara join khlainai takhuk bukhuk songno norokno chwng lamsogo. Ang kwbang kok saglak, kok tomo thangnai 9 tarik, 15 tarik, 19 tarik, 23 tarik YouTube khulok kaino chwngno chirikjak nugo norok hai. Tei bo de chirik rina muchung kho hai. Bini bagwi tini jugdanno sang torjago, boktritano torjagya. Chwng oro ADC haphango achukmani ulo BJP IPFT ni sorkarno kintu chwng chithi rio, onurodh khaio, mukhyamantri bai malaio, tribal welfare minister bai malaio, deputy chief minister bai malaio. Chwng tabukbo onurodh no khai tongkho, chini manthaino ridi. Chini manthai tamo? Camera jara chak tongnairok, ang siya norok YouTube o de rino hai phano. Tripura ni budget 26,000 koti taka ta. Tribal sub-plan o 31% hwnkhe chwng 7,500 koti manna kwlaio. Kintu chini ADC ni budget matro 584 koti taka. 600 koti phan se kai. Chwng buini bwsani bumung khukai borok jolijak. Bilonia thanani juda juda kwrwngni thaio patima yagulo khoroksa thwikha tei khoroknwi sakderakha. Thwinai siklani mung wngkha Narayan Bhumik, sakderajakrokni mung Rashid Miya, Rahim Miya. Bilonia thanani juda juda kwrwngni thaio patima yagulo khoroksa thwikha tei khoroknwi sakderajak. Thwinai siklani mung wngkha Narayan Bhumik, sakderajakrokni mung Rashid Miya, Rahim Miya. Patimung swrangsal phungo Bilonia Sonaisori Daskami amchaio. Ha kuagwi thujak hai khe phobjaktwi mang kwthwi mankha Narayan Bhumikni koktwma horkha Bilonia hor bwthwini brindiarokno koktwma manmani yagulo hor bwthwini brindiarok phaikha. Hor bwthwini brindia tei kamini siklarokni chubachu manma bai damnwini ulo Narayan Bhumikni mang kwthwino ha bisingo phobjaktwi wngmano karikha. Aboni yagulo bono Bilonia sak hamnogo twlang thangkha. Twlang thangmani yagulo sak hamnairok sak naimani yagulo bono thwikha hinwi sai rikha. Yagulo nukhungni borokrokni rogo yaphai rohorkha. Tei babaisa phasing Bilonia Jhorjhori amchaio khungtham nok ha kuagwi phobjaktwi wngjak. Aboni bisingo Rafi Miyani sajla khoroknwi Rashid Miya, Rahim Miya khatoro phobjak wngkha borok. Borokno bo haino hor bwthwini brindia tei kamini siklarokni chubachu bai kariwi Bilonia sak hamnogo twlang thangkha. Borok tabuk sak hamnogo sak naijagwi tongo. Ar gille noni raikho, ar noni gille raikho, ar hola noni, are jodi niti bala. আপনার ক ছেলে? আমার সাত ছেলে আছে, দুই ছেলে অন। আগে ইজ্ঞা মরে গেছে, অন আগে ইজ্ঞা মারা গেছে। আর কীর্তন রইলে, অনেক অনেক আবার, আর আসামি যত রইলে, ওলা আর ডাক্তার রইলে। তিনবার লোক গেছে, আর এই শিলচর। Sarjar loge te haban na. Ono aro kone khababi, kone khababi. Ang kirtan roilam. Aro thakur kile raikhe. Thakur aro okkon nitugo ai kuji. Ang sikki sali kaitam. Ang ki sali kaitam. আর বিষয়টা কি হলো ওখানে? আমার কাছে 7:45টার দিকে একটা খবর গেছে যে মনুমুখে দাসপাড়াতে 10 করে নাকি একটা মানুষ পাইতে আছে না। এরপরে আমরা বিলোনিয়া শহরে সব রাস্তাতে জলে ব্লক হয়ে গেছে, ঘুরে ঘুরে প্রায় 1 ঘন্টা সময় লাগছে টাউন থেকে বাইরে। বাইরে জায়গা খুঁজে আইলাম, আইয়া দেখছি যে এটা এই নামটা কি? মন্টু ভৌমিকের বাড়িতে, মন্টু ভৌমিকের ছেলে নারায়ণ ভৌমিক, বয়স 21। এ ঘরে রাত্রে ঘুমাইয়া আছিল, এরপরে 10 মাটি ভেঙে ঘরের ভিতরে ঢুকে মাটি চাপা পড়ে গেছে। পরে ফায়ার সার্ভিস আইছে, ফায়ার সার্ভিস থেকে তার মৃত অবস্থায় পাইছে, এখন হসপিটাল নিয়ে গেছে। আচ্ছা, ঘটনাটা কি হয়েছে কোন তো? ঘটনাটা হইছে সকালে তো ঝুমঝুম বৃষ্টি শুরু হইতে আছে, এই ঘুমাই রইছে ঘরে, আর এদিক থেকে বৃষ্টির লগে লগে এই ধস পড়া, ধসে আর মাটি গাছে টাছে লইয়া আয়া পড়ছে পুরা ঘরের ভিতরে। আচ্ছা। ঘরের ভিতরে আর লগে হে খাটে ঘুমাইয়া আছিল, ঘুমানো অবস্থায় মাটি চাপা পড়ে গেছে। আচ্ছা, ওর নাম কি? তার নাম হইছে নারায়ণ ভৌমিক। কি করেন উনি? এমনি কাজ করে, রঙের কাজ করে। কাজ করে। এরপর কিভাবে সবাই উদ্ধার করলো? এখন গ্রামবাসীও আইছে, ফায়ার ব্রিগেডের লোকও আইছে, আইয়া মাটি টাটি সবাই এখন বলছে আর কি। ও, প্রায় 1.5 ঘন্টা যাবত শুনছি। 1.5 ঘন্টা, 2 ঘন্টা যাবত মাটি সরাইছে। ওই উত্তর সারাশিবা গ্রাম পঞ্চায়েত এলাকার অধীন মনুমুখ দাসপাড়া এলাকায়, rail bridge, rail station সংলগ্ন তার পূর্ব সাইডে তাদের বাড়ি। তাদের ঘর, যেখানে ঘর পাশাপাশি অনেক উঁচু পাহাড় আছে। তো প্রচণ্ড বৃষ্টি এবং পাহাড়ের যে সম্পূর্ণ জায়গাটা একদম খাড়া অবস্থা, পাশাপাশি তাদের ঘরটাও তো নিচে হাফ ওয়াল করা ঘর। তো ওই ঘরে তারা সম্ভবত দুই ভাই ঘুমাচ্ছিলেন। তো দুই ভাইয়ের মধ্যে একজন প্রাকৃতিক কাজের জন্য সকালবেলা ভোরে উঠে বেরিয়েছেন, আর একজন ঘুমিয়ে ছিলেন, যিনি এখন এখানে আছেন। তো ওই যে যখন বেরিয়েছিলেন, উনি বাইরে থেকে যাওয়ার পরেই উনি ঘরের দরজার সামনে যাওয়ার সঙ্গে সঙ্গেই দেখলেন যে এটা প্রচণ্ড আকারে ধসটা ভেঙে তাদের ঘরের মধ্যে, পুরো ঘরের মধ্যে একদম উনি ঘুমের মধ্যেই ছিলেন। মশারি এবং তাদের গায়ের কম্বল টম্বল জড়ানো অবস্থায় উনি ঘরের মধ্যে, বিছানার মধ্যে ছিলেন। এবং সেখানে উনি মানে ঘর সহই শেষ? ঘর সহই শেষ। কি নাম তাই? তাদের নাম নারায়ণ ভৌমিক। বাবার নাম? বাবার নাম মন্টু ভৌমিক। তো কে উদ্ধার? ফায়ার সার্ভিস গেছে, প্রশাসন গেছে, ফায়ার সার্ভিস গেছে, প্রশাসন গেছে, মাননীয় এসডিএম সাহেব নিজেও গেছে, তাই আর উদ্ধার করে আনছে। আশেপাশে আমাদের সবাই ছিল। আপনার? রফিক মিয়া। কোন বাড়ি? জর্জরি। কোন পঞ্চায়েত? সারাসীমা পঞ্চায়েত। কি হয়েছে ঘটনা? স্যার, এই মাটি ভাঙ্গি ঘরের অংশ দিয়ে হচ্ছে, ঘরের ভিতরে মাটি ঢুকি তারা আসলে খাটে শোয়ানো, খাটের উপরে মাটি উঠি তারা এই অবস্থা হয়েছে স্যার, হাত টাত ভাঙি। মাটির নিচে কি চাপা পড়ছিল? হ্যাঁ, চাপা পড়ছিল। চাপা তেমন বেশি না, খাটের উপরে 2 ফুট হয়েছে মাটি। আচ্ছা। তারা তার এই সরাই আরো মানুষ ডাক দিই, তো ছেলে দুটারে বাইর করছে। কি নাম দুই ছেলের? এক ছেলের নাম হচ্ছে রাসেল মিয়া, আর এক ছেলের নাম হচ্ছে রহিম মিয়া। বয়স কত হচ্ছে? বয়স রাসেল মিয়ার 12 বছর, আর রহিমের 11 বছর। আমরা নিজেরাই উদ্ধার করছেন? আমরা নিজেরা উদ্ধার করছি, আর পাড়াপড়শি লোক আছে। Tini August 25 salmari swrangsalo Teliamura Twi Thampui High School o kaisa sichapmung panda khlaijakha. Tini August talni 25 salmari swrangsalo Teliamura Twi Thampui High School o kaisa luku sichapmung samung bwtang najakha 7 Battalion TSR ni bwkhaktwi mung Prayas. O Prayas awareness program o manjakha TSR 7 Battalion ni Commandant Hare Krishna Acharya, DY Commandant Anirban Chaudhary, DY Commandant Chittaranjan Debbarma a kosong. Tini o awareness program o mask bakjakha, bithi bwrai bakjakha tei Beti Bachao Beti Padhao slogan twiwi bwrwi bwsarokni naimwthang naikini twi kok awaimung sichapmung salaijakha. হয়নি। সর্বত্র অপরাধ হতে পারে। দিয়ে দিই। পকসো অ্যাক্টের কথা বলছি। পকসো অ্যাক্টে আসামিকে অ্যারেস্ট করার পর আসামিকে 45 দিনের মধ্যে চার্জশিট করতে হয়। ग्रोइंग एज में बच्चे आते हैं, उनको प्रोटेक्ट करना सोसाइटी का जिम्मेदारी है। अगर सोसाइटी खराब करना चाहता है उसको, तो हम पुलिस का जिम्मेदारी हो जाता है। नहीं, अगर वो लड़की ये चीज कंप्लेन, अगर उसको गवर्नमेंट कोई ड्यूटी नहीं दिया है लड़का को, वो भूल जाता है उनको कि मैं नहा रही थी प्राइवेटली, ये आदमी डेली देखा है। আসলে আজকে মূলত কিসের প্রোগ্রামটা, কিসের? আজকে এই তুইথাম্পুই হাই স্কুলে এই 7 ব্যাটালিয়ন টিএসআর একটা প্রয়াস প্রোগ্রাম করেছে। মূলত এই বিভিন্ন নেশার এগেনস্টে, এনডিপিএস এগেনস্টে বা crimes against women, POCSO বা এমবিএ, এগুলি সংক্রান্ত ব্যাপারে এই একটা প্রয়াস, মানে এটা কি awareness programme, sir? হ্যাঁ, অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম। প্রয়াস, আমরা পুলিশের প্রয়াস করে থাকি, অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম করে থাকি। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kwar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Coronavirus kisa hammani bagwi srangsalni simino phiyogwi rikha rwngnok kotor, rwngrem 1ni simi rwngrem 5 jora mwthak tonijakha. Rwngrem 6ni simi rwngrem 7 jora. Coronavirus kisa hammani bagwi srangsalo phiyogwi rikha rwngnok kotor, rwngrem 1ni simi rwngrem 5 jora mwthak tonijakha. Rwngrem 6ni simi rwngrem 7 jora chengwi rikha tinini simino. Salkorok rwngnok kholop tonimani yagulo rwng swrwngwi tongnairok rwngnogo thangmani nukha. Phung 8:30ni simi 10:30 jora tei dipor 7:30ni simi 3:00 jora class chengwi tongo. Rwngnogo 100% rwng phwrwngnairokno phaikha, corona akarmani kisa wngkha. Rwngnok phiyokjak phano jotono corona ni kerong raida saklaimani bisingtwino rwng phwrwngjaknai. Rwngnogo nukjakha, rwngnogo thangphuru porinairokno mask thupmani, sanitizer samungo phwnangmani, sakcharwimung narwgwino class phwrwngjagwi tongo. Aboni bisingo nukjakha borokni bisingo hojak tongmani. Rwng phwrwngnairok sakha, corona ni kerong raida rakhogwino phwrwngjagwi tongo. Tabuk naithai kwlaio bwswk jora twi corona kerong raida rakhogwi twidur haste haphangni rwngtang bedek. আসলে অনেকদিন যাবৎ স্কুল তো হচ্ছে না, আমাদের এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের সিদ্ধান্ত অনুযায়ী। এখন শুরু হওয়ার পরে আমরা ডিস্টেন্স মেনটেন করে আমরা চেষ্টা করছি স্কুল চালানো। স্কুলরা মোটামুটি আজকে স্টুডেন্ট এসেছে আজকে স্কুলে। এটা বলার যে আমরা কিন্তু এখন সব কিছু ব্যবস্থা আছে, স্যানিটাইজারের ব্যবস্থা আছে, হ্যাঁ? তারপরে মাস্ক, আমাদের আজকে অ্যাসেম্বলিতে অলরেডি বলা হয়ে গেছে যে মাস্ক পরে সবসময় থাকতে হবে, মাস্ক খুলতে পারবে না বাচ্চারা কোনো মতেই। একটু পরে পরে যেন স্যানিটাইজার দিয়ে নিজেকে স্যানিটাইজ করে আসে, সেই আমরা অলরেডি বলা হয়ে গেছে স্টুডেন্টদের। আর আমাদের এখানে যেহেতু আমাদের number of student অনেকটা বেশি, তার ফলে আমরা কী করছি, রোটেশন ওয়াইজ আমরা ব্যবস্থা করেছি স্কুলে চালানোর জন্য। হাফ স্টুডেন্ট সোম, বুধ আর শুক্রবার আসবে, আর নেক্সট হাফ আসবে মঙ্গল, বৃহস্পতি, শনিবার। আর এইভাবেই আমরা ঠিক করেছি আমরা স্কুলটা চালাবো। আর সব পাশাপাশি এখন আমাদের অ্যাসেসমেন্ট একটা চলছে, সেই অ্যাসেসমেন্টের জন্য আমরা ব্যবস্থা করে রেখেছি। স্টুডেন্টরা মোটামুটি আজকে ভালোই এসেছে। আমাদের কলেজ তো বহুদিন বাদে, এই করোনা পিরিয়ডে বহুদিন পর আজকে খুলেছে। যেহেতু গতকাল আমাদের ত্রিপুরা জয়েন্ট এন্ট্রান্স পরীক্ষা ছিল, কাজেই আজকে থেকে ক্লাস করার ক্ষেত্রে মেয়েরা আসা শুরু করেছে, কিন্তু আমাদের প্রত্যেকগুলো রুম আমরা স্যানিটাইজ আমরা নিজেদের মতো করে করছি। এখন মেয়েদেরকে ডিস্টেন্স মেনটেন করে, social distance maintain করতে হবে, সেই কথাগুলোকে মাথায় রেখে আমরা আমাদের বেঞ্চগুলোকে খুব দূরে দূরে করেই আমরা আপাতত আমরা রেখেছি, ব্যবস্থা রেখেছি। আর বিশেষ করে আজকে থেকে আমাদের সিক্স সেমিস্টার মেয়েদের যেহেতু পরীক্ষার form fill up already শুরু হয়ে গেছে, তারা ফিজিক্যালি আজকে থেকে এসে কলেজের ফি থেকে শুরু করে তাদের হার্ড কপিগুলো জমা দেওয়া শুরু করে ফেলেছে। আর আমাদের অন্যান্য যে সেমিস্টারগুলো, সেকেন্ড এবং ফোর্থ, সেগুলো আমরা আজকে বিস্তারিতভাবে বসে আমরা কালকে থেকে তাদের ক্লাসটাকে কীভাবে সুন্দরভাবে সমস্তটাকে মেনটেন করে করা যায়, সেটা আমরা আজকে থেকে ভেবে আমরা কালকে থেকে ক্লাসটা শুরু করব, সেকেন্ড এবং ফোর্থ। এবং six semester already কলেজে আজকে থেকে আসা শুরু করেছে। ম্যাডাম, আপনার পরিচয় আর কলেজের নামটা। পরিচয়টা আর নামটা, কলেজের নামটা। আপনার পরিচয় আর কলেজের নাম। আমি principal, women's college. এসে কতদিন পরে এসেছি কিছুই জানি না, জাস্ট খালি এসেছি। তো আজকে আমাদের এক্সামের form fill up চলছে, form fill up করতে এসেছি। আর ক্লাস হচ্ছে অনলাইনে আমাদের। তা আগের মতন তো হচ্ছে না, আগে তো ক্লাসে এসে ক্লাস করতাম। আচ্ছা। এখন তো অনলাইনে ক্লাস করছি, অনেক সময় নেট ডিস্টার্ব করে ক্লাস করতে পারি না। তো এতদিন বাদে কলেজ খোলার পর মানে কিরকম অনুভূতিটা হচ্ছে? এখন তো ঢুকে ভালোই লাগছে যে কতদিন পরে এসেছি। কলেজে আসতেই পারি না, করোনার জন্য বন্ধ ছিল। কতদিন হবে মানে কলেজ? অনেক মাস হয়ে গেছে আসিনি। 6-7 মাস হয়ে গেছে কলেজে আসতে পারিনি। আজকে এসে সবার সাথে দেখা হয়েছে? না, জাস্ট খালি ঢুকেছি। ঠিক আছে। কেউ সাথে দেখা হয়নি। ঠিক আছে। রেন্সি মারাক। হ্যাঁ? রেন্সি মারাক। হ্যাঁ, বাড়ি? আমবাসা। কোন college? Women's college. আচ্ছা, এতদিন পর আজ থেকে তো কলেজ খোলা হয়েছে, কিরকম লাগছে? ভালোই লাগছে, কিন্তু মানে পারলে তো আরও আগে খুলতে পারতো। আর এখন তো শুনলাম আবার করোনা, কোভিড আবার বাড়ছে, তো জানি না কী হবে কতদিনে আবার। তারা তো একবার বলেছে অনলাইনে আমাদের এক্সাম হবে, নেবে, এখন তার মধ্যে আবার ওরা বন্ধ করে দিয়েছিল। তারপর আবার নোটিশটা চেঞ্জ করেছে, মানে এখন আমাদের এক্সাম, স্কুল আর কলেজ খোলার সাথে সাথে আমাদের এক্সামটাও পোস্টপোন করে দেওয়া হয়েছে। তো এইসব নিয়ে একটু মানে আমরা সমস্যাতেই আছি, দেখি এখন কী হয়। তো তোমাদের কি অনলাইনে সুবিধা হয় না অফলাইনে যেভাবে না, আগে? দেখেন, যদি টাইম ফ্যাক্টর ধরি তাহলে তো আমাদের মানে অনলাইনে নেওয়াটাই ভালো হবে, কারণ অফলাইনের জন্য আমাদের চাই প্রচুর টাইম। আর সে যদি টাইমটা না হয়, না পাই আমরা, তাহলে পরে কী হবে? নতুন সেশন আসলে আমরা ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি ছাড়া আমরা কোনোখানে আর অ্যাডমিশন নিতে পারবো না। তো এটাও আমাদের জন্য একটা প্রবলেম হবে। তো দেখি এখন কী হয়। Thank you সরকার। আচ্ছা, কোন কলেজ এটা? Women's college. আচ্ছা, এতদিন পর কলেজ খোলার পর মানে কি অনুভূতিটা হচ্ছে? খুব ভালো লাগছে। আচ্ছা, সবার সাথে কি দেখা হয়েছে? হ্যাঁ, হয়েছে। আচ্ছা। ম্যামদের সাথে দেখা হয়নি এখনো, হবে। আচ্ছা, কিভাবে পড়াশোনা করতে তোমরা? কিভাবে পড়াশোনা? ক্লাসেই পড়াশোনা করতাম। আচ্ছা, যে খুবই ভালো লাগতো, রেগুলার কলেজ আসতাম, এখন তো আর আসতে পারি না। আচ্ছা। তার জন্য ভালো লাগে না, কিন্তু আজকে এসেছি, অনেক ভালো লাগছে। ফ্রেন্ডদের সাথে দেখা হয়েছে, ম্যামদের সাথে দেখা হবে, খুব ভালো লাগছে। কৌশালী নন্দী। College? College, women's কলেজে পড়ি। আচ্ছা। এতদিন পর কলেজে আসা, আজ থেকে কলেজগুলো খোলা হয়েছে। হ্যাঁ। কিভাবে দেখছেন বিষয়টা? অনেকদিন পরে আবার বন্ধু বান্ধবের সাথে দেখা হচ্ছে, সেটা তো একটা মানে অন্যরকমই মজার। আর অনলাইনে আমার মনে হয় ম্যানুয়ালি পড়াটা ভালো হয় অনলাইন থেকে। তো আর অনলাইনে যারা ব্যাকওয়ার্ড এরিয়াতে থাকে, ওদের নেটওয়ার্কও ইস্যু থাকে। তো স্পেশালি আমারও খুব ভালো হয়নি, আমিও ব্যাকওয়ার্ড এরিয়া থেকে এসেছি। তো আমারও এতদিন পড়াশোনাটা ভালো করে হয়নি, অনেক ক্লাসই আমি করতে পারিনি নেটওয়ার্কের জন্য। এখন আশা করি ক্লাসেস আবার চালু হবে, আবার ভালো করে করতে পারবো। আর যেহেতু আমাদের অনার্স আছে, প্র্যাকটিক্যালও মানে করাটা খুবই জরুরি, যেটা আমাদের মাস্টার্সে গিয়ে সাহায্য করবে। এখন যেটা আমরা স্কিপ করছি, হয়তো বা সেটাই পরে আমাদের ক্ষতি হতে পারে। তো আমি মনে করি যে এখন কলেজটা চালু হয়ে ভালো হয়েছে। সবার সাথে দেখা হয়েছে? হ্যাঁ, সবার সাথে এখন হবে, মাত্র আসলাম। আজকে form fill up, তারপরে স্টার্ট হবে college. Thank you. ভালোই চলছে কলেজে, অনেকদিন পর এসে ভালোই লাগছে। আশা করি সব কিছু ভালোই হবে কোভিডের পর। আসলাম। কিভাবে পড়াশোনা করতে এর আগে? পড়াশোনা তো বাড়িতে অনলাইনে ক্লাস চলছিল। আজকে আসলাম কলেজে, প্রজেক্ট অ্যাসাইনমেন্ট জমা দিতে। আচ্ছা, অনলাইনে ক্লাস করতে কি সুবিধা হতো তোমাদের? সুবিধা একটু নেটের প্রবলেম হতো, কিন্তু ক্লাস তো করতেই হবে আর কি। আচ্ছা, তা আজকে এতদিন পর কলেজে এসে ভালো লাগছে? হ্যাঁ, ভালো লাগলো। Teliamura Traffic Police City Abhijan khlai bwthai kaham mankha. Babaisa phaising hasteni montri okra sai tongo hasteni phekjaknai manwi kwrwi khlainani bagwi montri okra samani yagulo phano corona virus ni jorao phano phekjaknai manwi baniya thangwi tongo raida chayatwi khe. Teliamura Traffic Police City Abhijan khai kaham bwthai mankha. Babaisa phaising montri okra sai tongo hasteni phekjaknai manwi kwrwi khlainani bagwi montri okra samani yagulo phano corona virus ni jorao phekjaknai manwi phalaimani chaya. Hasteo sidi baniya thwngnairok chayawi thwngwi tongo. Montri okra phekjaknai manwi kwrwi swnamna bagwi tongmano abo imang mukthang de wngno Aguli Kotor thanani police rokno muktwini bithi chariwi muthuwi baniya thwngwi tongo phekjaknai manwi. Babaisa phaising phekjaknai manwini obhijano ongkhorwi Teliamura thanani police SDPO Sunacharan Jamatiani twi dirmung bai obhijan khai kaham bwthai mankha. Khoroksa tei kwlaio tini phung aisiri siri khungsa six sakani Tata lorry markhung number HR 38Z 14 53 khungsa malkhung Teliamura phaising thangwi tongmani, ajaro traffic police SI Indrajit Debbarmani chaitokmung bai malkhung bisingo 155 kg sidi mankha, abo hatini rangmari wngkha 5 lakh. Koktwmao saimankha, salbrumni haino tinibo Teliamura thanani Hawaibari amchaio malkhung checking khaimani. O jorao khungsa Agartalani phatar hasteni malkhung thangwi tongmani jorao malkhung kasui mankha, malkhung bisingo kwbangma sidi. Koktwma khwnai thangwi sogwikha Teliamura thanani SDPO Sunacharan Jamatia tei TSR rok. Malkhung mothornaini mung wngkha Rakesh Kumar, boni nok Haryana phatar hasteo. Bono Teliamura thanao twlai thangkha. Police rok omohai samung khlaimani bagwi Teliamurani borok rok belai kheno tongthokjak laikha. আজকেও অন্যান্য দিনের মতো হাওয়াইবাড়ি তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে তেলিয়ামুড়া ট্রাফিক ইউনিটের এএসআই ইন্দ্রজিৎ দেববর্মা এবং থানার বিদ্যেশ্বর সিনহা যখন ভেহিকেল চেকিং করছিল, একটা এসএমএল ভেহিকেল, যার নাম্বার হচ্ছে 8HR 38Z 1453, এই নাম্বারের গাড়ি আগরতলা সাইড থেকে তেলিয়ামুড়া সাইডের দিকে আসছিল। এই গাড়িকে চেক করা হয়। চেক করার পর এখানে টোটাল 155 কেজি ড্রাই গাঞ্জা পাওয়া যায় এবং সঙ্গে সঙ্গে আমরা এই ড্রাইভারকে ডিটেইন করি। ড্রাইভারের নাম হচ্ছে রাজেশ কুমার, বাড়ি হচ্ছে হরিয়ানা। স্যার, কোন জায়গা থেকে এগুলো লোড করা হয়েছে, এরকম কিছু জানা গেছে কি? এখনও ডিটেইলস পাওয়া যায়নি, ইনভেস্টিগেশন করে পাওয়া যাবে। এখন আমরা শুধুমাত্র আগরতলা সাইড থেকে তেলিয়ামুড়ার দিকে আসছি। তো বাজার মূল্য কত হবে? যার বাজার মূল্য, এখনকার বাজার মূল্য হবে প্রায় 4 লাখ থেকে 5 লাখের মধ্যে হবে। Sarbai Sarba Jaya Tripura no khobwi North East hasteni gwnangwino cement rangmari barimani abono twi truck malkhung mothornairok dhormoghot khlaikha. Sarbai Sarba Jaya Tripura no khobwi North East haste gwnangwino cement ni rangmari bangmani abono twino truck malkhung mothornai dhormoghot khlaijak. Dhormoghot khlaimani phairwngkha cement factory o rangmari bangri phano truck malkhung mothornai rangmari bariya. Diesel thok jephru khok 45 tongo, aphuru malkhung bara tongmani khok sasai chukura bachi. Tabuk diesel rangmari bang phano malkhung bara khai khok sasai snira bachi. Cement factory bugrarok cement ni rangmari bariri phano malkhung bara baririya. Aboni bagwino cement tubunani twlangnani muthagwi tonikha. Chwrangsara koktwma thumnairok kuthumung khlai Mini Truck Association ni tangphang sakha. আজ সাংবাদিক সম্মেলনের উদ্দেশ্য হলো উত্তর পূর্বাঞ্চলের পরিবহন শিল্পের উন্নতির জন্য। এক, আজ থেকে প্রায় 4-5 দিন ধরে ত্রিপুরা বাদ দিয়ে সমগ্র উত্তর পূর্বাঞ্চলে সিমেন্টের মূল্য বৃদ্ধি নিয়ে ট্রাক ধর্মঘট চলছে। এই ধর্মঘটের কারণ হচ্ছে বিশেষত সিমেন্ট ফ্যাক্টরির কাছে ট্রাক ভাড়ার দাবি নিয়ে। পূর্বে যখন ডিজেলের মূল্য 45 টাকা ছিল, তখন ভাড়া ছিল 1950 টাকা, আর সিমেন্টের মূল্য ছিল 230 থেকে 240 টাকা। কিন্তু বর্তমানে ডিজেলের মূল্য 93 টাকা, সিমেন্টের ভাড়া টন প্রতি 1750 টাকা। এই সুযোগে সিমেন্ট কোম্পানির মালিকরা সিমেন্টের মূল্য বৃদ্ধি করে ব্যাগ প্রতি 450 টাকা করেছে। এই কারণে আমরা গাড়ির মালিকরা বিরাট ক্ষতির সম্মুখীন হচ্ছি। তাই উত্তর পূর্বাঞ্চলে ডাকা বন্ধের আমরা পূর্ণ সমর্থন করছি। আমাদের ডিজেল মূল্য বৃদ্ধির সাথে সাথে সামঞ্জস্য রেখে গাড়ি ভাড়া বৃদ্ধি করতে হবে। যদি আমাদের দাবি পূরণ না করে, তাহলে আমরা ত্রিপুরার কোনো ট্রাক গাড়ি লং শিলং ও কাছাড়ের কোনো সিমেন্ট কোম্পানির সিমেন্ট পরিবহন করব না। বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়, বিজিএমসি জিন্দাবাদ। কোন সংগঠন থেকে আপনারা? আমরা হলো ভারতীয় জনতা মজদুর সেলের শাখা, ত্রিপুরা truck, mini truck মজদুর সেল। আপনার নাম? আমার নাম দেবাশিস সাহা। এই সংগঠনের বিভিন্ন কেউ কারোর সঙ্গে কথা বলেছেন? এত যে দাম টাম বাড়তেছে, কোনো রকম অসুবিধা হয়েছে, কেউ সঙ্গে কথা বলেছেন আপনারা এই ব্যাপারটা নিয়ে? কাছাড়ের সাথে কথা, কাছাড়ের গাড়ির মালিকরা, তারারও সেম দাবি। আজকে মনে করেন, মানে, 6-7 দিন হয়েছে, কিন্তু ওই ত্রিপুরা বাদ দিয়া শিলং, মিজোরাম সব বন্ধ করেছে। মানে আজকে আমরা তাদের সাথে সমর্থন করে একসাথে। আজকে থেকে আপনারা বন্ধ? আজকে আমরা সাথে আমরা যোগাযোগ করতেছি। আপনি পদটা কি? আমি ত্রিপুরা ট্রাক মজদুর সেলের সাধারণ সম্পাদক। কে কে আছে এখানে? এখানে আছে আমার সহ সভাপতি সুব্রত চৌধুরী, আর আমাদের বিজিএমসি রাজ্য কমিটির সাধারণ সম্পাদক শ্রী সুজিত সাহা মহোদয়, আর ত্রিপুরা তেলিয়ামুড়া ট্রাক ইউনিটের, ওর নাম নারায়ণ চন্দ্র সাহা। মজদুর সেলের অনুমোদিত শাখা ত্রিপুরা truck, mini truck মজদুর সেলের পক্ষ থেকে আমরা আজকে বিগত 4-5 দিন ধরে সমগ্র, মানে, ত্রিপুরা বাদ দিয়ে সমগ্র উত্তর পূর্বাঞ্চলে ধর্মঘট চলছে। ধর্মঘট চলছে, ব্যাপার হলো, পূর্বে যখন ডিজেলের দাম 45 টাকা ছিল, তখন টন প্রতি সিমেন্টের ভাড়া ছিল 1950 টাকা। আর সিমেন্টের ভাড়া ছিল 230, 240 এরকম ছিল। কিন্তু বর্তমানে তেলের দাম হয়েছে 93 টাকা। 93 টাকা, কিন্তু সিমেন্টের ভাড়া কমে 1750 টাকা করেছে। আর কিন্তু 1750 টাকা করেছে, তো আমি ট্রাকের মালিক, কিন্তু সিমেন্টের কোম্পানির তারা বলছে যে তেলের দাম বৃদ্ধি হয়েছে, সিমেন্টের দাম বৃদ্ধি হবে। এই তারা এই সুযোগে সিমেন্টের ভাড়া 400 থেকে 450 টাকা করে ফেলেছে। কিন্তু মালিকরা লাভ হচ্ছে, কিন্তু গাড়ির পরিবহনের খরচের কথা বলে তারা বৃদ্ধি করেছে, কিন্তু আমাদের গাড়ি ভাড়া বৃদ্ধি করছে না, উল্টা আরও কমে গেছে। সেই জন্য একটা ট্রাক শিল্পটাই নষ্ট হওয়ার পথে ত্রিপুরাতে। সেই জন্যই আমরা কিন্তু এই চিন্তাটা কাছাড়ের তারা করেছে, তারা করে সেই জন্য তারা নর্থ ইস্টের চার পাঁচটা, মানে মিজোরাম, আইজল, এরপরে হলো শিলং, শিলং না, সরি, ওই ইম্ফল, তারা বন্ধ করেছে, মোটামুটি বন্ধ হয়েছে। বন্ধ হয়েছে। এখন আমরাও তাদের সাথে সহমত পোষণ করে আজ থেকে তাদের সাথে আমরা একসাথে ধর্মঘটে সামিল হব। নামটা? নাম, আমার নাম শ্রী দেবাশিস সেন। ডেজিগনেশন ত্রিপুরা জনতা মজদুর সেল শাখা truck, mini truck মজদুর সেলের সাধারণ সম্পাদক। South Gokulnagar ADC village Gurucharan kamini Bishan Debbarma lakma chamano kitingwi Tipra Mothani bwkhaktwi chubachu khlaijakha. South Gokulnagar ADC village Gurucharan kamini Bishan Debbarmani langma chomano kitingwi Tipra Mothani bwkhaktwi chubachu khlaijakha. Sawi mankha Bishan Debbarma nogo mungsa kesa kwrwng kwrwino bithi chawi thwikha umor 25. Tinino o chubachu khlaithani o manjagwi kha YTF Central Committee ni GS Mohindra Debbarma, Mungiakami Block Committee ni President Sanjeev Debbarma, TWF ni President Taposi Debbarma, District Vice President Ramthi Hilima Molsom, Khowai Zonal ni Members Manik Debbarma akosong. Tini 26 tarik, koyek din age, thangnai 21 tarigo chini o jagani no South Gokulnagar bisini Tyson Debbarma hinwi, bini umor 25 bosor. O jaga chini South Gokulnagar ni chini Tipra Mothani twi wngwi chairman chongjak borom gwnang Hari Kumar Debbarma. Bo ano information rohorkha hwnkhe chwng bini nukhungo belai durbol obostha, nok kichik michik, o nok rok jephuru pha se bai thang mano. Bini sajla khoroksa kusu bai bo tong tongmani, bini bwsai kwrwi, bini sajla khoroksa tong tongmani thwi thangkha thangnai 21 tarigo. Hwnkhe amoni bagwi bo chini pi wngkha, chini bukhukjwk mwkhwtwng rok kisa misa phalwi bwsano pusiwi kosto mosto khe pusi tori twi phaimani. Hwnkhe tabuk bini bwsa sikla thwijakni bagwi bini nukhungo jotono kha khamlaijak. Amoni bagwino chini jara Tipra Mothani active leader oro phai manjak phaijak chini borom gwnang Sanjay Debbarma, Block President, tai phai manjak phaijak borom gwnangjwk TWF ni Taposi Debbarma, Mungiakami block ni president, phai manjak phaijak joto bisini borok tongo, tai kwbangma leader o jaga tongo. Amoni twino pal hai kok salaiwi chwng bini nukhungo kisisa rang chubachu rwna phailaimani tini. Nok huk kichik michik to chini o Mungiakami RD block ni bisingtwi chini o South Gokulnagar bisio bo kwbangma nok kwrwi bera simi ek chal ya khai tongnai kwbangma borok tongo. Amoni twino chwng protiti nogo kaui kok salai borokni bong bwkhani bisingtwi close khe bujiui nai sai manwi no tini chwng kwbangma obo samung khai chaitoklai tongo. Amoni bisingtwino chini teibo kwbangma tongo. Chini obo wngkha bwskango kaisa Manik Debbarma bazar hinwi tongo. O jagao tabuk bera kichik michik dogan pat rimani, hwnkhe jara dogan pat riwi nukhung mane cholirwi tonnai, chubachu rwi tonnai rok, borok bo haino maje maje sikok rok hapjagwi eko dogan manwi rok tisai maya. Hwnkhe chini chwng kwbangma leader rok tongo, montri bo tongo chini o elaka ro, hai phano BJP ni bo tongo, IPFT ni bo tongo. Amoni bisingtwi phano chwng tabuk kaisa kok sanani Kaki, bobo hai khe thwimani nini cherai? Tablet chaino thwio. Bobo hai thwimani tablet da, bithi resa? Abo o bithi no nukya borok khe o wngko gari o tongmani no se nuruk liya phu. Eto bithi ni chao hwnwi borok khe sao. Nok rogo kuno walai kaijak da? Walai kaijak kwrwi. Kuno bo wngko kwrwi nogo bo. Thwinani bumung khe? Bison, Bison Debbarma ta. Bini babani bumung khe? Ashok Kumar. Bini boyes bwswk wngkha? 25 bosor. Nang o kamini bumung khe? Gusron Para. Sabo tamo ri phai nono gas 300 bosor ri phai na phai? Mothani hisabwi ang o motha o ang kisa tongma ba borok wngkogwi saijo khaiya ano tini ni nani mo hai khe phaikha. Nini bumung khai? Ani bumung khai Podolok. Nini to nok rok belai hamya kiching miching. Nwng agi sorkar rogo, yakhe ba hapang ni bwkhak twi rogo nok rok maya da? Agi mankha balok kha ta tabuk. Hwnkhe abo agini ba nok mama ba bumung gosi hwnkhe bwswk tongsina ba. Hwnkhe hamliya tai ko. Chwng tini chini Mungiakami RD block ni bisingo ADC nini, South Gokulnagar ADC village, Gurucharan Para. O jaga o chini takhuk Bison Debbarma koyek din age sori hamya wngwi bini lakma ri thangkha. Oboni bagwi chwng tini Bubagrani twidulmung bai, Bubagrani naharmung bai chwng tini Tipra Mothani wngwi je chini mansak chwng bono chubanani phaio. Sorkar ADC to chonglai tongo, kaham no chini sir songbo chonglai tongo, hai phano omo je chini takhuk thwimani to chini sorkar rok bo khwna rwyako, aboni bagwi chwng jara elekar basi jara khwnai tongnai rok chwng obono khwnawi no chwng chubana phaio, hwnkhe sudu obo ya chwng Tipra Mothani bwkhaktwi chini ADC hapang chini jara kuchugo tongnai chini borom gwnang sir songno bo chwng request khainai, jate bwskango mo kwrwi nini gorib belai khairokma sisa rokno chwng bobo hai khe Bubagrani bisingtwi chwng chubai man, chwng obo teibo chaitoknai bwskang digi. Tipra Mothani bwkhaktwi tini nini logino nini Bubagrani sengkrak rok oro chubachu rwna phaijak. Norokni buma bodolni bisingtwi le obo hai chubachu rok rinani hinwi uansuk lai tongo je kwrwi nukhungni khoroksa lakma rimano twi. Chwng abo buma bodolni twiwi chwng chaitok laini tongo, salai nai, salai ya kho. Tini chwng bo aswk hotat chakhai oro phai tini sai mano. Langma ari thangkha hinwi Bison Debbarma takhuk 21 tarik August 2021 o bo langma ari thangkha. Aboni twi chini takhuk chwng to chuba phaikha, chwng chini buma bodol twi bwswk chubai man abo chaitok lainai, chini buma bodolrok bai chwng salainai bwswk man. Chwng abo chini buma bodolni twi bo nailainai, chaplainai, kok chaplainai tei chini takhuk jong bai bo chwng chaplainai, abo chwng buma bodol simi bo manglak, buma bodol bai tei takhuk jong bai mililaino chwng abo chwng kok chaplainai, bahai khe khaiman. Ani mung, ani sinimung hwnkha khe Mungiakami RD block ni TWF ni president. Hambai, chwng tini o jaga kaisa chini Tipra Motha wngwi chini o jaga phai manjak phaijak tongo chini General Secretary tei buma bodol wngwi kaisa Block President TYF ni tei chini Block Committee ni kaisa President Mongia kamini borok phaijak sokphaijak tei o jaga koyekta VC ni chairman rok phai oro uposthit tongo. Hwnkhe chwng o jaga ang nukha je ani para o kaisa buma wngkha je randi wng tongo, bo sai bini obostha khub chaya. Tongna no kwrwi ba chana bo kaisa bibranto bini, hwnkhe bo saka je ano kisa chubachu do rimano hin samani bising yagulo ang chini president no bai kok salaikha, salai akoi chwng borok bai motamot khaino tini bini nukhungo chwng bwswk chubai man, obo hai kheno chwng tini o jaga phaijak chubana bagwi, hwnkhe tei abo toto chwng teibo buma bodol no bo chwng sajak, borok bo phai chubalai hwnwi ang asa khaio, hwnkhe chwng tini oro phai chubana bagwi oro chwng kuthum laijak. Ani sinimung khe ang kaisa oro VC ni chairman Tipra Mothani, ani bumung khe Hari Kumar Debbarma. 15 Gram Panchayat o jersey tei football distribution khlaikha PTGN TRP department. 15 Gram Panchayat o jersey tei football distribution khlaikha PTG tei TRP department. IPFT Kanchanpur division ni twidulmung bai tei saktharmung bai belai tongthok laikha thwngkwrwng football player rok. North Tripura IPFT party ni twidulmung bai TRP tei PTG department Kanchanpur TR range degi o kaisa Tiprasa youth rokno kwbangma phekjaknai manwi use khlaimano kasunani bagwi IPFT party uansugwi sports goat football tei jersey set 15 gram panchayat o distribution khlaikha. Tei je gram panchayat rok jersey set maya khon aborokno bo phainai salo rwnai hwnwi sakha. Tini football tournament khlaikha IPFT party ni bwkhaktwi. Aro phai manjakha Dasda RD block ni ex BAC chairman Jirendra Reang, PTG ni chairman MLA Prem Kumar Reang, IPFT party North District ni president Sukumar Reang tei TR range ni program officer Mrinmoy Debbarma akosong. Tini asol main program hinkhe chini North TR division, North TR division ni under o Kanchanpur TR range. O Kanchanpur TR ni under o chwng sports goods baknani kaisa scheme tongo chini. Hinkhe tini oro o chwng chini Kanchanpur TR range ni under o 15 ta team no chwng bo thwngnaini manwi football hindi, jersey hindi joto pa bagwi ribaikha. Hinkhe tini o jaga o kaisa o committee ni Gosiram ni hoite kaisa football tournament bo chengjakkha o jaga o. O tournament ni bisingtwi chwng jotono norok ukologo naimanano je jersey rok twma twma rok joto bagwi ribaikha, pa naithok khe borok bwchalai tongkha. Hinkhe omono kok jate kaham khe, kaham khe kebo walaiya, bulaiya, toklaiya twi khe kaham khe khela mwthwngnani bagwi ang committee no bo koio, jotono hambai. Acha sir, nini sinimung khe? O, ang khe ani bumung khe Mrinmoy Debbarma, ang program officer Kanchanpur TR range ni, ang in charge, ang TRP and PTG doptor ni. Acha sir, yo PTG department hoite o tre bwskango de bo de o hai khe thungrung rokno ringnani tong? I swkango bo chwng oro ekta program o badminton hoite arambo khai ba motamuti sports samung rikha. Hinkhe taklai bosoro ba bwtwi phaino abo chwng tabuk sisukya kho. Haiphano phale phaio, protek bosoro no sports department ni hoite chini scheme phaio, obo hai khe tabuk bakjagwi tongo ta. Phainai asa khlaio, tak phainai sal rok. Hambai. Tongmaya se khorang se. Tini o chwng 25 tarik, 8 mas 2021, keha chini Kanchanpur district, keha PTG bai chwng twisaha khela, abo khela tini o chwng boro chini Gosiram para o, Gosiram para field o, tini o chwng keha aboro o emon bajama rokno bwskango chwng bodi khiye khela dula chini sikha bron bobisot bo panda chwng kaham khe twisa thangman bo panda o tini chwng keha bo program snam lai mse aswk ani khakchang. খেলাধুলাকে একটা bini saisto korse, karon jubo srenini bwskang bobisotno siya borok, aroni chwng bo খেলাধুলাni মাধ্যমে o borokni jibonno kaham twi nang thanai, ebong kisuta chini borok khe chwrai wngphuru khe bobisot jibonno chinta lamai wngwi borokni jemon nesha jati borok kisuta chwrai khnai thi abo bebohar bo wng tongkha, abo hoite chwng mukto khe mani keha bo chini chinta dhara, ebong bono borok jodi khaphango kha kwrwkhe tangwi khe borokni bobisot bo hammaimani panda o chwng keha bo party IPFT ni chinta dhara bai no bono twisao chwngno nangkhoroknai khe tai swkang bokta samo PTG tute o chwngno sponsor khe o. Aroni chwng nukha khelwar rok pho nuk tongo, chini North East o pho onek khelwar, jemon pasher rajyo chini tongo Mizoram, aroni je je song rok bono national khela rok wng thango, North East o jemon Baichung, je je borok phano oro ar khe thwngpai tongma ba chini abodi khe roni satro satri, jemon khela dula jubok srenini 15 ta team chini chwng 15 jon de bai khon mano ba ek dui jon de bai khon bo chinta twi se tini chwng boro kosto khe aro sorkar ni through tei chwng kabo rangkho puisa chwngno sponsor khemo borok bobisot jibon no twiye borok dhonyo. Aboni chinta dhara twi no chwng khe o nesha hoito chwng mukto. Abo besi chini chomuma jubok sreni khe abo twi borma bai nosto wngmani dara pho chwng rok kha khe nai bo se bo chini awareness program. Khakchang. Nini sinimung? Ang khe Sukumar Reang aini mung, ang tao party IPFT ni North District ni President podo tongo. Tini o je Gosiram Para o football tournament o jersey mai mano twi nwng brekhe ma tonghala nini kha? Tini emnele kaham khe no ma tongha je jersey mai phiye boot rok jota rok maimo. Hinkhe buding kheno te sports rok pho mai khe matang kaham wngo bing. Mane taha khela o phaio hana. Hinkhe aswkno sai. Acha, nini mung tma? Aini mung khe Babu. Buktwi Gausobani wngya nole? Gosiram Para, Gausobani. Gosiram Para na? Jersey bo mo buktwi department hoite bo mnangno? Tini o PTG bai khe chwngno chini youth rokno chwngno bak ya rwphio. Brekhe ma tongla jersey maiya nwng? Beta khe khakchang soha kheno ma tongla. Tini chini youth no chwng PTG bai khe chwngno support khlaiwi chwng nungnai chanai je bodei tongnai rok pho tini bo sports chwng, chwngno twi biya chwngno khaba chariye buskang bo chwngno khulumung bo panda bari khakchang mo ma sayo. Acha, nini mung khe tma? Ani mung khe Sumiyan Reang. Buktwi Gausobani? Khumpui Gausoba. Khumpui Gausobani wngya na, nwng khe na? Acha, khakchang. Khe khelani manwi bahanmani program, khe bo program ni chairman no puila ang aini khaphang khakchangma yaphaio. Akhe maising phainai tini bo bremo achuk tongnai chini joto chini TRP PTG ni district committee ni joto members, akhe maising phainai chini Kanchan 15ta village no twi keha khela ma aboro keha Kangrai ni yago borok pho siriya hi saphaimo de borok pho keha khusi o, khe khusi khe 16ta team wngnai, khe bo 16ta team no chwng thwnglainai, khe 15ta team khe tini no khela ni bwsak jota hoite suru khe jek manang pa mainai, ekta team khe poroborti somoyo borok no chini program Kangrai ha rok phano borok sisaya bwchangwi khe bo khela chwng tini o committee bai khe je chongmo duita team se thwngrinai hwnkhao serial wise bad baki le tini thwngya phano continue khela cholenai, abo khe no chole thangnai khe wngwi joto thwngnai rok saka o chwng kha bacha tongma khe kma, tini ro swngnai pho tongo, school o ha tongnai phano tongo, khe swng school college pai tongnai phano tongo. Khe wngwi chwng khela dula ni bisingo nijini sorir gothon, nijini saririk gothon no chwng kaham khe twi sanma no pano thwng tongnai. Tini chwng bibhinno madok drobbo no chwng nongma chama bibhinno khe saisto bai je khoti tongo rok, abo phano chwng khela dula khenai rok nwng chamung bisi soi song thangwi khe chini saririk durbol wngo, aro bo phano chwng bwskango nijeni khela no advance khe tinango phano joto uansukye tini bo keha chini sotto ekta doptor chini Bru somaj Reang ni keha chwng se bo doptor, aro ni bo doptor bai chini youth join bazar rokno bwskango khela dula ni chio chwng kha bachai swnamwi thangmani mano panda keha. Tini chini bo poila chengsamo bo range level paiphe chwng district level, district level khe tinta district chini TRP PTG ni tinta district khe tongo. Abo tongma bai khe chwng competition last o match wngnai abo keha state level no thangnai abo khe state level phano Tripura o atta district tongma bisingo tinta district se keha TRP and PTG ni doptor bai khe kok saimung bo tinta district se ma thangnai jemon chini North district, Dhalai, South district. Aboni khe last o thwngmani keha program chini tongma tongo. Aroni tini je oboila khaimani sudu chwng jersey lanma, abo chwng mani chwng state level ni khela pho chwng thangye, aro contest khaimaimo, abono khaphang uaisui thwnglai mano phano player rokni saka pho, ang bari khe aini khaphang khakchangma khe ma kabol. Aroni ang kokrok sani naiya, chini khela thwngma noita chini thwngma onek naisao tongo chini player rok, chini manwi program officer bung je, bo chini keha banner, sisa link nung thangma no pano no time no tem thumaya. Aro bo phano nong joto player nong saka o, committee ni torof hite ang nong saka o khoma sanye, bwswk thaya thani saino, ani kok sa joto no hambai. Hinkhe chini bisingo chini phai manjak phainai chini TRP PTG doptor ni district level advisory committee ni member rok tongbaio, borokno bo kha kaham yapharo, omo hai kaisa program chengmani bagwi. Hinkhe tini chini doptor ni hoite chwng o jagao puila swkang 15 ta team, 15 ta team ni full set, jersey, pant, erpore shoe, shin guard, moja, joto tini bakjaknai. Hinkhe tasingo no sama khna khna bumper, bumper hinkhe sok no abo joto team no kaisa kaisa khe rijaknai. Tamni hwnkhe football thwngna hwnkhe bumper bo nangla, bumper kwrwi ya khe football pump rimaya chwng. Hinkhe obo hai football team je oro swnamlai thwnglaimani belai khe naithothok, belai khe kaham. Tamni hwnkhe chwng kok kaisa tongo, health is wealth hinwi, mane sasthoi sompod. Chwng khela dula khaikha hwnkhe chini sori kaham tongnai, sastho kaham tongnai, chwng pora suna khaina hinba bo pora suna khai mannai kaham khai. Aboni bagwi tei kaisa kok rwmung oro jara thwngnai siklarokno norok thwngnani logi logi chini je porimani pora suna no bo norok thik thak narwkdi. Tangwi hinkhe chini football thwngwi ani ang phaiyungno norok siniwano jara football thwng tongnai Kornendra Debbarma hinwi. Ani ang phaiyung bo khai Tripura team ni captain, bo agio tongkha, tabuk khai bo coach rok khaio, o bibhinno team, oro o phai thwng pai khna asa khlaio bo. Hinkhe bo porio kha, football bo thwngkha, o Kolkata rogo bo pura Malaysia rogo thangwi thwngwi kha. O international team rogo thangwi thwngwi kha bo. Hinkhe aboni bagwino bo chakri bo mankha. Aboni bagwino nongno ang sana muchungo, football thwngdi kaham kok, aboni bising norok nongni pora suna no bo thik narwkkhai. Norok je kunu ni nongni football thwngkha hwnkhe to state level, national level, international level onek kisu lama tongo. Nongni certificate jodi sorkarni thani joma khlaikha hwnkhe norok onek bhobishoto onek unnoto khai mannai, chakri kotor kotor mannai, tangwi hwnkhe besirbhag football thwngnai jara sports person rok, naidi railway othoba chini o plane, je airways, obo hai kotor kotor jaga rogo borok chakri mano ta, bono talango. Atwi je thwngna kwrwng rokno borok no. Hinkhe kisu din swkango Olympic rok, Olympic thwngmani no mukhna, aro je khela dula khainai rok bwswk khe borom man, chini Bharat borsho o phai borok bwswk puroskar mankha. Olympic champion khai to direct se borok DSP rank ni chakri mano. Tei kunu aro nangya, pura DSP rank ni chakri mano. Obo hai khela dula kintu sudu tongthoknani wngkhornani bagwi ya. Nini bhobishyot no bo a khela dula thwngtwi no norok twlangwi thangmano dagarwi. Abono hinkhe ang kha khlaio norok jotono kaham khe thwngwi chini Kungbarani bisingo to emon tongo, agio chini ani parao ani mama tongo. Bo emon phan gwnang, bo bol bukhang khe phatis thango. Aboni bagwi bono last o khe football mwswngbo thwngliya. Obo hai rok tongo chini Kungbarani bisingo. Te tongo masa ang darano kwlaio, bo hwnkhe jesa jagani sini phano bono throw khai ridi, out throw, corner throw jesa phano, abo ebo gol, golio abo thabio. Abswk khe phan gwnang. Obo hai rok chini Kungbarani bisingo bibhinno somoyo nukjago. Te chini parao agi ang masa nukha cricket. Cricket thwngkha hwnkhe jeswk helmet phano thupdi, abo helmet se pai thango. Aswk khe phan khe ball khaio, speed ball ta. Obo hai rokno actually chwngbo chance maya. Chance aborokno tabuk norok ja thwng tongnai rok kaham khe thwngwi ya koi, tabuk to somoi poriborton wngkha. Norok chance manai kaham kaham khe, aboni bagwino kaham khe khatung khaja khai thwnglaidi. Aboni logi logi nongni je study abono bo concentration khaidi. Hinkhe mo hai kok sawino ang tini jotono no tei hamjakmung yapharwi ani kok orono mwthangkha. Hambai jotono no. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Kwraksara aichugo Belonia bwkha hasteo watwi kwbang wamani bai Belonia aguli kotor khobwi juda juda thaio baksa ba hakuagai langma arikha, baksa borok tabuk phano sakderajak. Aboni bisingo Belonia nino Ratanpur amchaio tongnai takhuk Bodongmohon Tripura ni nokbo haino hakuagai kisani bagwi derakha. Kwraksara aichugo Belonia bwkha hasteo watwi kwbang phaimani bagwi Belonia agulino khobwi juda juda thaio baksa baksa borok bo hakuagai langma arikha, baksa baksa borok bo sakderakha, baksani nok huk twi romwi tongna chana jaga kwrwi wngwi tongbaikha. Aswk simiya lama twi twi thangpai khlaimani bagwi malkhungo thangmayani bagwi borok rokbo nogo chopjak wngwi tongbaikha. Abo hai kheno Belonia bwkha hasteo tongnai Ratanpur amchaini takhuk Bodongmohon Tripura ni nogo bo haino watwi kwbang phaimani bagwi nok ganani hakuagwi kisani bagwi langma arinani yokkha. Watwi phai nok ganani hakuakmani bagwi ha rwngjak wngwi tongkha, o hano khibinani bagwi haste haphangno koikha. Tama? Buddha. Bai basini mang? Nandasiri. Acha, ero tini tamang mane? Watwi phai ha kukhai. Lai ha kukhai tongani kosto ha, no twi haka. Lai sorkari babe nang rega phabo phina huk ready. Khairani ongtho. Ene howa kokphai mane koita dige re ongha? Koita dige, 6ta ba 5ta. Horni? Mane noksing thonok dei mane twi rok hapha, nok rok hapha? Hapjak. Hapjak na? Nung tabuk tamo nai? Ang lai bono khairani pha bebostha khlai rithai sorkari torof theke. Sajjo phinda se ridi. Acha, nini mung? Ani mung Budno Mohan. Mo bo para? Dono Kumar Para. Dono Kumar Para. Dono Kumar Para. Tiprasa hukbar khainairokno ajimung phaising tubunani bagwi Sabroom Ludua Agri Sub Store chengwi rikha. Oro manjakha MLA Shankar Roy tei MDC Debojit Tripura. Pandao kok narwkna thangwi MLA Shankar Roy koktwma thumnairokno sai khwnarikha. কোন জায়গা? আরবাতলি টু গুলশনবাড়ি, চাতকছড়ি থেকে পূর্ব সাব্রুম। আমি কতটা মাইয়া? এখানে গ্রামে গঞ্জের মাইয়া। মিনিমাম দুটো চেয়ার দেন, দুটো দেন। কারণ যে বিএলডব্লিউ থেকে বিএলডব্লিউ যে ওয়েটম্যান হয়তো আর সারাক্ষণ দাঁড়িয়ে দেখতে না, এরা তো বইতে লাগে। তাহলে একটা দেন, জলের ফিল্টার আছে। আপনার আলাদা কোনো রেজিস্ট্রেশন লাগবে না, যদি থাকে দেন আমি ডাইরেক্টরে দিয়ে পাস করে দেব। না, না, স্যার, এটা লাগবে, ডাইরেক্টরের লাগবে না। লাগবে না? আমি তাহলে জলের ফিল্টারটা একটু filter, filter, chair এগুলি আমি না। এটা আমার আর এলাকাতে আমি অ্যাডভান্স করে দিয়ে যেতেছি, যেহেতু আপনি থাকবেন তো এখানে, আপনার ধরুন এখন আপনার জানা আছে এখানে কতদূর সার লাগতে পারে, ধরুন 500 কেজি সার লাগতে পারে সপ্তাহে, কিন্তু আগের সপ্তাহে দেখা যায় যে 50 কেজি সার আছে, সার না। আপনি এসে জানাবেন, আপনি যদি অন্য কোনো আনন্দ থাকে সঙ্গে সঙ্গে আমারে জানাবেন। স্যার, আনন্দ কাম করি তো ওনার দায়িত্ব আমার, কিন্তু আমার আগে নাই, তারপরে খবর করলে হইতো না, অ্যাডভান্স আগে খবর দিতে হবে। বুঝলেন তো? কোনো রকমের যাতে অসুবিধা না। একদিন যাতে কৃষক সার পাইছে না, এই শব্দটা, সার কেমনে পৌঁছাইতে দিলে এটা আমার দায়িত্ব। ঠিক আছে? 92 একর জায়গার মধ্যে লজিস্টিক হাব হইতে যাইতেছে, 92 একর, মানে 200 কানির উপরে। এখানে কত পোলা মাইয়া চাকরি করবো? আমি কি বাইরে থেকে আনবো না? সব লুদ্দার ছেলে মেয়ে চাকরি। বাইরে থেকে আনবো, কখন আনবো? যখন লুদ্দাতে কোনো পোলা মাইয়া আর নাই, তারপর যাই আমি বাইরে থেকে। এই পৃথিবীতে কোনো জাতি যদি উঠতে হয়, এই পৃথিবীতে কোনো জাতিকে যদি উঠতে হয়, সেটা যে জাত হইব, টাকা দিয়ে হয় না। কোটি টাকা দিলেও সেই জাতি উন্নত হয় না। বাজারে যখন আমরা মিটিং করতে আসতাম, বহুবার বলেছি তৎকালীন সরকারকে যে লুদুয়ার মানুষ বহু কষ্ট করে 10-12 কিলোমিটার দূর থেকে সার আনতে হয়, বহুবার দাবি করেছি। কে কার কথা শুনে? দরকার নাই, ভোট তো পায়, তো এক কাম করে কি লাভ? আমি যদি যে জমিতে 100 দাম পাই, সার না দিয়েও যদি 100 পাই, তো আমার সার দিয়ে লাভ কি? তো দেখা যায় এখানে ভোট তো পায়, তো আর কাম করে লাভ কি? এই বাজারে বহুদিন আমি আমার ভাষণে বলেছি। তারপরে বিধায়ক হওয়ার পরে আমি বিভিন্ন সময় আমি মিনিস্টার ডাইরেক্টর সাথে কথা বলে এটা দীর্ঘদিন ধরে একটা প্রসেসিং চলছে। শেষ পর্যন্ত আজকে এটা উদ্বোধনতে চলেছে। আমরা কি দেখেছি? লুদ্দা কি ছিল? বাংলা মদের কারখানা। আগে কি কিন্তু লুদ্দা মানে মদের কারখানা। আর ওইদিকে থাইপুং গ্রাম একটা আছে। থাইপুং মানে কি? এখানে মাছ ধরে। এই ছিল কারবার। তো আমার পোলা মাইয়া জন্ম দিছে, গুদক খাইবো, বাংলা খাইবো, আর রেগার কাম করবো, আর বিপিএল কার্ড করে টোকাইবো। এগুলো লাগি আমি আমার পোলা মাইয়া জন্ম দিছে, হ্যাঁ? বারবার কইছি আমি, শুনে না। বারবার বহু আন্দোলন করেছি আমরা, হয়নি। লুদুয়ার মতো জায়গাতে English medium school করা তো দূরের কথা, কেউ কোনোদিন ভাবছেনি, কেউ কোনোদিন ভাবছিল নি যে লুদুয়ার মতো জায়গাতে English medium school হবো? আমরা করে দিছি, করে দিছি। হারবাতলিতে 50 আসনের হোস্টেল বানানোর জন্য দিল্লি পাঠানো হয়েছে। পোয়াংবাড়িতে 50 আসন, দোনো সবগুলি এসটি ছেলে মেয়েদের জন্য, 50 আসন মেয়ে, 50 আসন ছেলে, পোয়াংবাড়ি বোর্ডিং করার জন্য দিল্লি পাঠানো হয়েছে। একলব্য স্কুল কই করছে? আমি লুদুয়াতে করছি। আগে যারা তারা এনে কই বানাইতো, ওই সাবরুম ডাউনের কাছে বানাইতো। কেন বানাইতো? ওই যে বললাম বটুয়াই বছরের পর বছর 1978 সন থেকে 2018, দীর্ঘ 40 বছর হারপাতলি থেকে গুলশনবাড়ি আর চাতকছড়ি দুই লুদ্দা বৈষ্ণবপুর পূর্ব সাবরুম অন্ধকারে ডুবে আছে, অন্ধকারে ডুবে বছরের পর বছর, দীর্ঘ 40 বছর। কি রেগা কাম দেয়? আমার মা বাবা জন্ম দিছে রেগা কাম লাগে। কয় না তোমার নেতার পোলা মাইয়াও রেগা কাম করো, করো। আমিও খুশি থাকবো। আমার পোলা মাইয়া রেগার কাম করবো, আর নেতা বাবু নেতাগিরি মারবো, কি কাম? আমার পোলা মাইয়া রেগার কাম তোকাইবো, বিপিএল কার্ড তোকাইবো, গোদক খাইবো, এটার লাগি আমি আগে কি করছে? বাংলা খা, গোদক খা, আর তীর খেললে থাক, কারণ তীর খেললে সর্বশান্ত হইয়া যায়। আগে কি আছিল? দুইটা জিনিস, মূর্খ বানাও, গরিব বানাও। মূর্খ বানাইলে কি হইব? উল্টা পাল্টা যা ইচ্ছে তা বুঝন দেব। আর গরিব হইলে কি হইব? 24 ঘন্টা পেটের মধ্যে আগুন জ্বলব, যা করবে তা শুনতে বাধ্য। আমরা তার উল্টা চলতেছি, আমি তার উল্টা চলতেছি। হারবাতলি থেকে গুলশনবাড়ি আর চাতকছড়ির লুদ্দা বৈষ্ণবপুর পূর্ব সাবরুম, আমি শঙ্কর রায় বাঁচি থাকলে অন্ধকাররে আমি আলোকিত করে থাকবো। করবই করব আমি। আমি মুখের কথা না, এসব ভাষণ টাষণ বিশ্বাস করে না। আমি ভাষণ বিশ্বাস করে না। এর মধ্যে দুই লুদ্দাতে কত কামাইছি? কয় কোটি টাকা কামাইছি আমি? কয় কোটি টাকা? দীর্ঘ 40 বছর কারেন্ট যাইতো কথা চিন্তা করছেন? শুধু ঠাকুর ঠাকুর কালী পূজাটা যা কখন বৃষ্টির মধ্যে হইতো না। স্যাংশন ট্যাংশন হইয়া, ওয়ার্ক অর্ডার হইয়া আমি চুপ করে বইয়া রইছি। শুধু বৃষ্টিটা যাইব, কাম আরম্ভ করে। এই অঞ্চল লুদুয়া, যে জায়গা বাংলা মদের কারখানা ছিল, এটারে আমি মিনি টাউন বানাবো, মিনি টাউন। আর এই লুদ্দার পোলা মাইয়া, লুদ্দার পোলা মাইয়া আমি বাইরে যেতে দিত না। লুদ্দার পোলা মাইয়া লুদ্দা থাকি চাকরি করবো, আমি হে লুদ্দা বানাইতে চাই। আমার ভাষণ না, মুখের কথা। এই জায়গার পোলা আমি বিজেলে দেখতো না, বিজেলে আমি ক্যামেরার সামনে করি। লুদ্দার পোলা মাইয়া, যুবক পোলা আমি বিজেলে দেখতো না, বিজেলে। আমি ভাষণ না। বললাম তো শুধু কালী পূজাটা যা, তারপর। এখানে 125 মেগাওয়াটের, আরে, 25 মেগাওয়াটের বিদ্যুৎ, সোলার, সোলার। 25 মেগাওয়াট বিদ্যুৎ হলে লুদ্দার সাবরুম সাব ডিভিশন না, পুরা সাউথ ডিস্ট্রিক্টে বিদ্যুৎ দিলেও আরো বিদ্যুৎ থাকবো। এটা এই লুদ্দাতে হইতে যায় 125 একর জায়গার মধ্যে। কত পোলা চাকরি করবে এখানে? আমি বাইরে তুন একটা পোলা আনতে দেবো না। আমি বাইরে তুন তখন আনতে দেবো, যদি দেখে যে লুদ্দার মধ্যে আর নাই, তারপরে বাইরে থেকে আনবো। যতক্ষণ লুদ্দার মধ্যে বেকার থাকবো, আমি একজনও বাইরে থেকে আনতে দিতে না। আমি লুদ্দাতে স্লটার হাউস বানাই। স্লটার হাউস কি? এখানে 5000 শুকর পাইবে, 1-2 হাজার না, 5000 শুকর। এই লুদ্দার শুকরের মাংস প্যাকেট করে মেশিনে দেশে বিদেশে যাবে। লুদ্দার শুকরের মাংস মেশিনে প্যাকেট করে দেশে বিদেশে যাইব। কে চাকরি করব? লুদ্দার পোলা মাইয়া চাকরি করব। Jora hamyao samo bachanai mwtaisuk. Abo haino Mungia kami RD block bai khopjak Dakshin Gokulnagar ADC village Mulasing kamio khoroksa sak hamya thongara kwlaijakno chubaikha. Jora hamyao samo bachanai bo mwtai bai baksa. Obo haino Mungia kami RD block bai khopjak Dakshin Gokulnagar ADC village Kamal Singh kamio khoroksa sak hamya bukhuk thongro kwlaijak. Jora hamyao chubachuni yak phologwi rikha Tipra Mothani adongrok. Sawi mankha bisi kwnwi romwi thongro kwlaijak. Chubachu khlaithani o thangwi manjagwi kha YTF Central Committee ni GS Mohindra Debbarma, Mungia kami Block Committee ni President Sanjeev Debbarma, TWF ni President Taposi Debbarma, VC Chairman Bidesh Debbarma, Gokulnagar VC Chairman Hori Debbarma akosong. Biyalo thongro kwlaijak. Paithago Nukhung chukya, sak kaham nai manliya. Obo hai jora hamya o chubachuni yak phologwi rikha Tipra Motha, nainai bidi chini mangpili o. Kaka, nokni o kami o chwng tini je phaimani lama to belai hamya. Bobo hai khe hati o thang phaiya dogi rok, bodei khe norok sak ham doctor rok twlang bai. Iko haino wai no bai ri rok bahai warok bai balai ma thanglai ta. Bwswk bisi kakha nong oro para khamani, bwswk bosor wngkha? Baluk kha, 30-35 bosor wngkha na. Chwng oro phaimani je lama tabukni condition o agi bo obo haino. Obo haino. Obo chirkhok samang samang tei phajo phaiya lama. Wngnai to hinwi sao. Bosor thango, nini bosor bumung khai? Phaio. Ani bumung Chandrai. Mo kamini bumung tamo? Mo Jorjoria. Jorjoria. Kamalsing para no. Aboni bo no. Molindro, chini Debbarma, chini nokni borok belai kheno sak hamya wngma bai, chini Tipra Mothani chaitokmung bai chwng bono kisa misa chwng chubachu rwkha. Aboni bagwi chwng je mansak bono tini chwng Tipra Mothani wngwi tei khe bo South Gopalnagar je panchayat ni chwng bono Hamnai, hamnai. Chwng norok bagwi kok salai tongo do, ta wanadi. Hamnai, twrwk twrwk hamnai. Bini ko ungkulok tala dara thala wngwi tongkha, buphuru simi wng. Mano lockdown thungo, robo bagan khango, rwngna thang, rwngna thangtani se ang mokol bo. Agino thwi rok ongkhorwi phaio, mokol bo thwi ongkhorwi bwsa kwrwi phaio. Hingkai tabuk khai aswk khata, hingkai oro bo Goriani molo rogwi tongmani somrwgwi ani bwsa kwrwi phaio. Aphuru simi khai ang teibo tei bari khata baba. 2 bosor wngkha ta na? Doctor rok le na naijakha? Naiya baba, naiya. Doctor thangmaya? Rang kwrwini bagwi. Nini bumung kha kaka? Mo sak hamya nini bihik de. Nomo para ni bumung tamo? Chini Komol Singh para. Norokni oro to mo lama bo kwrwi jeta chwng phaimani. Doctor bo thanani, hatire bo thanani, je lama chwng jai jora bari sima phaio. Bwswk balok kha nokno para khamani? O, balok kha ble ang mo ba, ang oro phaima ba prai 25-30 bosor kakhna ble. Tabuk bo aphuru jimi o lama abo hai de? Ihi, lama kwswk kwrwi je agi kwmani mo rwng thatang semjak o je o kusung tongo. Buini ward ni borok rok je khlai rima lama se. Mane buini para ni borok rok phai subai rimani se o je jai jor. Simi simo je lama wngmani. Oro sorkar ni bwkha twi khaijak ya mungsa bo? Mungsa phano ya Durga Puja ni ongkon twi pha se obo hai khe sobai drai ya ma hai bo aphuru simi se kisa kisa lama mo. Bui chuba sa riwi mane sram rifimani o jai jor. Nini bumung tamo singkha mo? Molindro Debbarma. Norokni je tini phaimani lama ang sakthang norok bai, norok kwlai kiphik wnglaikha, je jai jor bakhogwi ma phailaimani nokphangni khuti khanai mankha, lai thangnai kwbangma bisi rwgwino o jaga o lama kwrwi, o lama bo je jai jor bui swnamwi rwphaima se. No tamo bo hai birmani bagwi norok ma phaimani o jaga o tini? Belai kheno hambai swrwng chatino. Hwnkhe chwng oro phaimani hwnkhe chini Mungia kami block under o khopjaknai chini South Gokul Nagar, chini yong Molendra Debbarma ni nukhungo belai kheno sak hamya tongmani bagwi, chwng tini Tipra Mothani wngwi chwng mairung rok jeta nogo tabuk chanani kwrwi wngmani rok chwng chubanani chwng phaikha. Iya kami RD block ni bisingo to onek no nukhung hukung kwbai kichik je nukmani, chini mangpili rok bo tongo. Norok ni tabuk je hapang khamani, hapang ni bwkhak twi norok bo hai khe borok no o kwpal birmani rok yornani hinwi uansugwi tongo. Tabuk to chini ADC under o chini haphang je ADC government phaimani yagulo tabuk je state government bai tabuk direct fund chwng kunu power chwng maya kho. Aboni bagwi chwng jehetu chini omo hai kwrwi rokno chwng chubanani wngkonani kunu chini wngko kwrwi, kintu mothani bisingo no chwng takhuk bukhuk chwng aroni khoksa aroni omo hai khe khlaiwi chwng chubanani bagwi chwng chaitok laijak. Tabuk abo hai kheno chwng tubulaio. Chini ADC haphang taibo chwng direct jodi mankha hwnkhe state government tabuk jodi se chini ADC haphango direct jodi fund rok rikha hwnkhe chwng to omo hai kheno chwng chubanani bagwi chwng chaitongo. Nini sinimung khe? Ani sinimung hwnkhe Ramthiang Molsom, district ni vice president Teliamura. Belai no norok tini kolom twi yorlaijak, yakheba phungni maisa chakha chachaya, ang habang sawi maya, je kalai kiti khe phailaimani o lama je o nukhungni borokni khuktwino khwnai mankha, bui chuba phai se o jaijor swnamjago. Norok obo jaijorno twi le kunu muhajak sana da? Ang puila swkangno media person no khabai khukbai hambai ma janago. Tini oro media person bo soyong lama nugwi phaikha. Tai ang kisa laibumano sana muchungo. Oro puila swkang je somoyo obo age bo prai 25 bosor, 30 bosor oro to Mongia kami, yani ki Krishnapur constituency bo kintu continue 40 bosor CPM sorkar bo oro ongkho khai thangkha. Erpore aboni taisa swlai oro BJP IPFT phaisa phaikha, oboni age election o ang niji khud ang sak sak bo tongo. Aphuru bo neta rok phai oro kok rwi thangkha, mo lama wngnai, onek side wngnai, joto digin subida wngnai, kintu mo tabuk lai thangmani yagulo kuno media person norok jotono lama hwngma bo nukkhana, obo bwswk chal main road bai prai Manik Bazar bai Manik Bazar ni tai yang nini Twidu lama. Aro no hoite se prai 5 kilometer bisingo chwng himwi chwng tabuk oro kisa chubachu rina phaimano jotono nukbai khna. Kintu sorkar tini jora twi pogwi thangkha. Oroni bisingo tei kaisa nukha ADC haphango jokhon Tipra Motha hwnwi phaikha, phaimani logi logino tamo wngkha BJP bai IPFT chini gram oncholo ekdom nainani yakar sugwi rikha. Ang obono no je ani mo kok samano nai tongnai rok, nugwi tongnai rok, tumung obono nukha hwnkhe ba jotono kisa ang somorthon support khaina muchungjago. Karon tamo hwnbale obo hai khe mankha chini lukurok, chini borok rok jotono birman obo hai khe no wngkha nai. Tini hamya chaya wngwi bo tini doctor o twlang thana bo aswk lama hachal bahai khe balwi twlang thanai. Ang obono sanan muchungo. Nini sinimung khe sir? Ani sinimung, ani bumung khai Manik Debbarma, ang bortoman Khowai Zonal member. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampao no. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Lama wngkha thangphai kwrwngnani sep, thangphai lama hamya hwnkhe hamkrai khosrwi thango. Lama wngkha thangphai kwrwngmani sep, thangphai lama se hamya wngkhe hamkrai bahai khe wngnai, hamkrai kosorjak Tiprasa kami amchaio. Tiprasa kami amchaio joto phasing twino kebengjak. Jorao kaham twini sep kwrwi, jorao chwng phainani kaham sep kwrwi. Obo hai kheno lama hamyani kok rok khe tei sana se kwrwi kha. Kami kami amchai berai naidi Tiprasa amchaio lama hamya mamang. Obo haino mangpili nukjagwi phaikha. Lama tei borok malkhung thang lasi khlaio, phiya lama se harpek chajak. Mai borwi manthotok, a sarwi, twi sarwi, a romwi maya manthotok. Obo haino mangpili kasai phaikha. Dolai hangkorni Longtrai Valley Monu blockni Dokhin Dumasara VC khopjak Dumasara hatini simi Bichitra Parani lama thang laisu khlaimani belaino hamya harpek chajak. O amchaio khungba khungdok kami tongo. Khorok sasai bara lukurok tongo. Aswk lama hamya twino jwngjal twi laiwi thang laisu khlai ma tongo. Watwi jorao hwnkhe to tei sana se kok kwrwi kha. Tabuk watwi jora lama harpek chawi thangbaikha. Haini bai auto malkhung sonairok jwngjal soimaya wnglaiwi, kamini lukurok jwngjal soimaya wnglaiwi, baithangno ongkhorlaiwi, twi sallaiwi, harpek kadullaiwi lama swnamani mangpili nukjagwi phaikha. Nai naibaidi chini mangpili o. Omo hai khe rwkhe tongya. Omo hai khe se mar mano. Toi, toi, aro. Ang DC meeting o camera na. Kabar ya ro. Bo bujuk kwrwi pho tongla, ajang bo twi re thangkhe kwma wng. Mani ta, chwng lai sanani, lai sanani, chini osubida. Chwng aboni bagwi gari gura chalokna bagwi. Hinkhe nwng khe tabuk driver de na tamo khai, bobo hai, na emne public hisabe khai mani? O lama no salam mani. Ang to driver no, chwng auto chalogo, chwng driver baksa khai chwng o lama no samlaikha, abo lama wngkha Domasara to Bichitra para jora thango bo. Oh, hwnkhe obo wngkha bo sub division o kalai ba bo block ni under o? Abo Longtrai Valley. Sub division? Sub division, Monu RD block. Hwnkhe dara i lama bo BC ni under kalai? Oh, Dakshin Dumasara kalai. Dakshin Dumasara. Hwnkhe nok tabuk i lama chaya no nugwi ban i lama chaya no nugwi nok sorkarni thani tamo sana muchuk haste haphangni thani? ADC area chwng kono san muchungo kisa aboni bagwi kisa sana muchungo. Chwng lamano kisa hamkrai naio. Kwrang jagino chwng hambai ma yaphar rwkha. O lamani bagwi. Hwnkhe o lama salamwi rwjakha hwnkhe tamo wngnai ba nini ani bagwi tamo bobo hai hamkrai phainai? Chwngno bo sujug subida khai rwkha hwnkhe bo samung lamani bagwi tei kisa wngyano chwng thangnani himnani chwng lachi laikha chwng jotono subidar osubidar poriskar wngnai aboni bagwi chwng kwrwng rwkhe hambai yaphar. Dara hambai hwnkhe. Thangnai sal kisa romwi belai watwi wama bai kwrwng kwrwng amchaio tabuk kheto mai hamchama jora. Phiya belai watwi wabo Tiprasa kami amchaio kheto twi romwi romjak. Thangnai sal kisa romwi belaino watwi wama bai kwrwng kwrwng amchaio kheto twi lomwi thangbaikha. Tabuk kheto mai hamchana jora, phiya belai watwi wama bai Tiprasa kami amchaio kheto mai twi lomjak, kislijak, sokjak wngwi thangbaikha. Obo haino tei kwrwngsa amchaini mangpili nukjagwi phaikha, abo wngkha Bilonia Sunaichari Daspara o. Bilonia Sunaichari Daspara ni simi Binda Matila ADC village khobwi watwi wama bai khetoni mai twi lomwi thangbaikha. Hukba kheto mai kaijak bebakno twi lomjak. Thang phai lama twi lomjak, water tanki pipe jorabo kepli thangjak. Tabuk mai hamchana jorao se twi lomwi sogwi thangbaikhe tamo chanai, tamo ajinai? O kamio khung dogra nukhung tongo, jotonino kheto mai twi lomwi thangbaikha, kwlwgwi thangbaikha. O jora hamyao haste haphangni thanio kheto mai derajak hukba khwnairokni koimung jeswk dara kha aswkno subungwi kisa rwui chubajadi. Haya hwnkhe ma chayawino thwina kwlainai hwnwi kengwi tonglaibaikha. Nai naibaidi chini mangpilio. নাম কিতা? শিবু দাস। আচ্ছা, আজকে এখানে কিতা হইছে? এখানে তো আজকে যে মানে বৃষ্টি যে ফ্লাড হয়ে গেছে, মানুষের এই লিক পুষ্করিণী যা আছে সব ভাঙি চুরি, হ্যাঁ। মানে মাছ তো সবই গেছে, তারপরে হ্যাঁ। জমিনে যে ফসল আছিল, যে ফসলটা সব ক্ষতি হয়ে গেছে। এমনে ক পরিবার আইব? পরিবার বলতে তো অনেক পরিবার, এখানে তো বাঙালি আর এসটি মিলে প্রায় 80-90 পরিবারের নষ্ট হয়েছে। ও, ফসল নষ্ট হয়েছে না? হ্যাঁ, ফসল নষ্ট হয়েছে, পুষ্করিণী, ফার ভাঙি বা ফারের উপরে জল ঢুকে ফার ভাঙি লাইছে। মাছ তো যা নষ্ট হয়েছে আর কইবেন না, তারপর আবার ফসলের যে ক্ষতি হয়েছে, এই ক্ষতিপূরণের তো কিতা হইব বুঝা যায় না। তো আবার রাস্তা ভাঙে চুঙে আছে, রাস্তা ভাঙি, রাস্তার আবার জলের যে সাপ্লাই আছে, পাইপ আছে, পাইপ তো লেগে থাকে জলে। তে আনের এখন কি চান? কি চান বলতে এটা তো এখন ঠিক করানো লাগবো, ঠিক করানো লাগবো, তখন তো এটা সরকারের কাছে দাবি জানাইতে হইব যে ঠিক করিবার লাগে। আপনার নাম? আমার নাম শিবু দাস। এ কোন পাড়া? আমরা আছি দাসপাড়া। দাসপাড়া। PS? Belonia. ধন্যবাদ। Mung tamo nini? Ani bumung ha Chittaranjan Tripura. Mo bo para? Mo ha Binatla. Tini ro tamo wngmani? Tini ro ekdom plarong oi ses. Borokni pathor hoite, nini pokhir hoite, mar prai 40-45 poribar joto khoti ha. Aro tamo wngjak? Rasta tasta baikha, supply pipe baiha, chwng ta twilani basi osubida, chathai lwngthaini bai ta osubida wngkha. Pura ha o sa plak khai joto, rasta tasta sapai khagwi joto, ruwa tuwa joto nosto khlai khaikha. Emne bwswk poribar ni wngno? 48 poribar. 48 poribar. 48 poribar ni pura kheto phiyakha. Phiyakha. Tei nok tabok tamo nainai sorkarni torof theke tamo nainai? Sorkarni torof phinda ha saijo nai phile chini khoti puron phinda aro chini bo bachai, chini bo olpo bachai rwthok. Aijala chini to mai masiya, i obostha la mai masiya tongnai. Obono nini koimung na sorkarni torof theke? Nini mung tamo? Chittaranjan Tripura. Mo bo para? Mo ha Bindamatila, Uttor Sonaipur. PS tamo khalai? Bilonia. Bilonia. Do darana hambai. Phiya chacharara nangwi tongmani jorao hayung hao corona Bebakni jarwi kirilaima jorao samung kwrwi ajimung kwrwi wngmani jorao haphangni deramung bai haino hai kwbangma Tiprasa nukhung tabuk phano kwpal khulaijak. Biyal chacharara nangwi tongmani jorao hayung hao corona bemuk akarwi kirilai tongmani jorao ajimung kwrwi rang ri kwrwi biyal wngmani jorao haphangni deramung bai haino hai kwbangma Tiprasa nukhung tabuk kwpal yak bulaijak, uanalaijak. Thangnai sal kisa swkang kwrwng kwrwng amchaio belaino watwi kotor wakha. O watwini bwthai baksa amchaio kaham wngphano baksa amchaio swraimung se wngsiwon. Obo haino swraimung nangmani patimung nukjagwi phaikha chini camera o. Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Tibim Gram Panchayat ni Chandrakanta kamio watwi kotor wawi derai thangbaikha hukbar. Thangnai horo achomsa watwi kotor phaiwi twi torma bai 4 hectare jagao hapung kuwagwi phaiwi jabra kochogwi phaiwi kheto mai kaijak bebakno goibo chawi thangbaikha. Kisilwi thangbaikha ha bai baksa, twi bai baksa, harpek bai baksa. Ha rungjak baikha, mai kaijak saka twi tabuk twi se keleng kalang kochogwi tongsiwon. Bisibo waisa khetoni mai bai se nok nukhung pusina chalaina imang nukmani, phiya a imang tabuk twi bai baksa kochokjak. Khetoni mai kisiljak, tamo chanai, tamno ajinai, belaino uanalaijak hukbar khaichanairok. O jora hamyao Chandrakanta kamini lukurok uanalaijak, bahai khe aswk biyal akarwi tongmani jorao ba hairok wngma kwlaikha. Kheto mai derajak, kwpal bulaijak. Kheto mai derajakrok wngkha Usha Ranjan Debbarma, Satya Ranjan Debbarma, Jhorna Debbarma, Swarnalata Debbarma, Nagendra Debbarma, Jitendra Debbarma, Rajesh Debbarma, Ramnandia Debbarma, Kishore Debbarma, Jitendra Debbarma, Kanchan Debbarma, Budia Debbarma a kosong. Hukbar khlai chanairokni bagwi khetoni mai rangchak swk bisi khonwi sak ronjiwi kolomtwi khiklaiwi mai bolaimani. Chana jorao, bwthai thanai jorao se derajagwi belaino uanalaijak. O jora hamyao hasteni lukurokno naikolwi tongnai haste haphang tei TTAADC haphangni thani Chandrakanta kamini lukurokni koimung. Aswk ha kwbangma, jabra kwbangma rungjak, kheto mai derajak, abono norwi taisa hukbar khaiyani borokni sak belai chukliya. O jora hamyao kisaswk naisonwi naiphaidi tei chuba phaidi hwnwi koikha BJP IPFT tei Tipra Motha haphangno. Kami hwnkhe? Chandrakanta Para. Tamungwi mo omo hai nongni joto mai saka rogo hapung kwlaimani biyang bwdwi khe wngmani abo gotona? Miya romde horni tei 12ta ni simi watwi wawi chwngbo obo hai wngani hinwi saimanya, hwnkhe phung aiwi phai nailaikha jani jani kheto. Hwnkhe ayang sakani bre depa asta khugwi tubui prai 3 kilometer wngmano. Abo jotono mai sakao berai riphai baikha, prai chukmani 3 foot, 4 foot obo hai khe ha gwnang. Hwnkhe abo kunu chwng obo hai wngani hinwi uansukbo maya. Hwnkhe phai je nuk phaikha obo hai, tabuk abo chwng khibnani hinbo chini khomota kwrwi. Hwnkhe teisa chwng o khetoni mai rok bai se kisa misa mai bwtwi nwnglai tongmani. Hwnkhe tabuk obo hai wngwi thangbaikha jotono prai 6 hectare hai ni bisi wngmano jotono nosto wngwi thangbaikha, abo mai kolsa phano manani hinwi chwng tei asai manliya. Oboni bagwino norok, mane joto khorokno mana hakha. Tabuk haphang naikol tongnai BJP IPFT tei Tipra Motha ADC no naikol tongo, borokno le norok bobo hai je nongni khoti wngmani yagulo borokno bobo hai request khlainani muchung? Tabuk je government no tongnai BJP IPFT sir sono bo ang koio minister bebakno no, karon chini moswk kotorma gothona wngjak, khoti wngjak, borokni chubachu maya khe chwng tei kunu khai phano obono bwskangni bisi rogo kheto khlaiwi tanwi borwi manani kunu sombhob liya, hwnkhe tei ang ADC haphang no bo koio, borokni bo chubamung nango, borok jotono help khlainani wngthun, tei jora mankhe phai naiphaikha khe belai no chanai hinwi ang jotono borokno bo kobo. Khe nongni moto nukmani bo jaga no hoite bwswk phaikha na omo hai wngkhumani? Prai kheto bai 1.5 kilometer kacha kachi wngmano a hakchalni je abo asta depa nol khakra rok jotono khugui tubui je mai jotono saka o ribaiwi ekdom mol sojak twi bo wngkha tei saka o bo brung brung ha rok bokchajak norok nugui manano, abo jete sai se manliya abo buma hai khe aswk khe tubui phaikha. Khorok bwswk malik tong oro o je nong jaga malik? Jora hamya o kebo khoroksa swk samo bacha khe chuba khe a borok mwtai swk. O hukbar khlai chanairokni khem kotoro, akos kotoro, sabo bo bacha phaino, sabo mwtai swk wngwi chuba phaino, hamari khlai phaino, naising laiwi mokol loklaijak, kheto mai dorajak, hukbar khai chanai Tiprasarok. Kwrak sal aichugo watwi kwbang phaimani bai biruni aguli kotor twi romwi bororok thangbai khlaimaya wngwi tongbaikha. Kwrak sal aichugo watwi kwbang phaima bai biruni aguli kotor twi torjak bororok khajatwi wngwi tongbaikha. Makhung thangpaini sep kwrwi kwbangma bororokno a lomlaimani nukjakha. Bilonia Mirzapur police barricade o twi romjak. Police rokni nangmani manwi khwnwi twi torwi twi lommani bagwi twi tora kwrwk tongbaikha. Bilonia bwkha hache tangphani khuktwi saimankha agulio juda juda thaio juda juda bedekni bwkhaktwino samung khlaijagwi tongo. Bilonia Nandipara, Puri Porishod, Cinema Hall, Kalinagar joto jagano twi lomjak. Bilonia agulini bororok bisi bachi bisibo omo hai khe twi tormani waisa phano nukyakho. ফাঁকনামি করলে যাবে বাড়ি, আমি কিছু কই না দেয় না। এত কিছু গেতে লাগবে না রিপোর্টার। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আয়ো। স্যার, কাইন্ডলি সারা বিলোনিয়া শহর কালকের এক রাত্রে জলমগ্ন, সে বিষয়ে আপনার জাস্ট একটু প্রতিক্রিয়া। যে এক্সেস বৃষ্টি হয়েছে, প্রচুর বৃষ্টিপাত হয়েছে আমাদের নর্থ সারাসীমাতে। দুর্ভাগ্যবশত ইভেন ল্যান্ডস্লাইডে একজন মারাও গেছেন। তারপরে জর্জরিতে দুজন আমরা রেস্কিউড করেছি, দুটো বাচ্চা, সেটাও ল্যান্ডস্লাইড হয়েছে এবং আমরা হাসপাতালে পাঠিয়েছি, এরা এখন সুস্থ আছে। তো due to access rainfall জল, ওয়াটার স্ট্যাগনেন্ট হচ্ছে, তবে আমাদের টিম পুরো আমরা কাজ করছি, ইভেন জেসিবি নিয়েও কাজ করছি, ম্যানুয়ালও কাজ হচ্ছে। জল নামছে এবং আশা করি কিছুক্ষণের মধ্যে ক্লিয়ার হয়ে যাবে। Okay sir, thank you. মানে কালকে সারা, এই গভীর রাত থেকে যে বৃষ্টি শুরু হয়েছে, মিনিমাম 4 থেকে 5 ঘন্টা বৃষ্টি হয়েছে। এই বৃষ্টিতে পুরো শহরের বিভিন্ন জায়গায় জলমগ্ন হয়ে গেছে। আমাদের এই বিলোনিয়া বৈদ্যেরটিলা, এই যে রাস্তা, এখানটায় 1 হাঁটু পরিমাণ জল ছিল। তো এখানটায় অনেক পুকুর ভেসে গেছে, মাছ, এলাকার জনগণরা মাছ ধরছে রাস্তায় নেমে, কচিকাঁচারা আনন্দ করছে, অনেক দিন পরে জল পেয়েছে। এই প্রথমবারের মতো, আমার কাছে যতটুকু ধারণা, এই প্রথমবারের মতো বিলোনিয়ার শহরের এই যে এখানটায় এত পরিমাণে জল। তো মানে সারা রাতের টানা বৃষ্টিতে শহর সারা বিলোনিয়া শহরে বহু পরিবার জলমগ্ন, বাড়িতে জল। সে বিষয়ে এসডিএম সাহেবের সাথেও কথা হয়েছে। সে বিষয়ে এলাকার জনগণের স্বতঃস্ফূর্ততার বিষয়টা কি? না, এলাকা ক্ষোভ, বিক্ষোভের বিষয়টা? যদি কারো বাড়িতে জল, মানে জল ঢুকে যায়, তো প্রশাসনিকভাবে তো এটা ব্যবস্থা হবে, ওদের খাবার টাবারের ব্যবস্থা করা, এটা তো প্রশাসন দেখছে। যদি আমাদের এলাকার মধ্যে কারো এই ধরনের ব্যবস্থা হয়, আমরা অবশ্যই এই ব্যাপারটাকে দেখব, কিভাবে ওদেরকে সাহায্য করা যায়। ওকে, thank you. Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chayawai Sranchati Kokborok Koktwma TV channel. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano.